Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Kada pangaula ang binubuhat nila. Hi, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon everyone. Ang tinidong lalaki Welcome hining aton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. mga silya ang binubuhat nila. Oh, kumusta? Kumusta? Dalay nagbibigkil Oh, kumusta? Kayong lahat? Oh, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon. pilok na kutsara. Good afternoon everyone. Tutong Luzon, Visayas, sura. Mindanao. Ay, adi gihapon usang nga aton komentor. Oo. Si Arnel Lusanta. Sharing niya. Good afternoon, Ninong. Kumusta, Arnel? Ayan. Hindi naman So, naka-live kita yan na. ulat nira. Kada pangaula Naka-live kita. Ngan, itakon kabay-abay ngayon na, hi Kuya Des Itang. Ngan, siyempre, ininiubos na sangkay. Papa Art Ramasasa. Niubos na sangkay nga tinod nga barkada Papa Art Ramasasa. Ano ba yan? Anaton intro, anay. Good afternoon, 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 everyone. Dalay nagbibigkil Good afternoon, Luzon, hatiin. Visayas, Mindanao. Pilok Good afternoon, labi na Luzon. Sa mga Katagalugan, magandang hapon sa inyong lahat. Oo. Sa Visayas, sa mga Cebuano, sa Siquijor, sa Bohol, sa Negros Oriental at Occidental, tanan-tanan na. Maayong hapon, maing hapon, maing hapon, maing hapon, maing hapon, maing hapon, maing hapon, kanatong tanan. Og sa mga waray-waray dito sa Region 8, dito sa Region 8 naman. Leyte, Beliran, Southern Leyte, ngan tulong nga probinsyahan Samar, Northern, Western, ngan Eastern. Maupay nga kulop, maupay nga kulop, maupay nga kulop, haton nga tanan. Ayan. Siyempre, hindi naman asawa. okay, live kita yan na. Oo. Kumusta, kumusta? Ayan. Okay, nag-probar laki ni pag-live. Oo. Kay inin paiba naman kita, paiba. Oo.
Pero saan ako mag-live? Adiyan ay ang siyahan nga awit. Abay nira, mga Ang paborito nga Hinorno. ang binubuhat nila. Dinhila hining aton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Tinidor nga duko. Inanay duray para lutot tinapay, Inka masurong salit makalilipay, Damuan na ayon han iya katempla, Asya nga nagluluto pirmi kada aga, Kay ayon niraan maupay nga tinapay, Labi kun mapasok-paso Inka marasa na hinuno. Alas 12 palahid gap inabuhat na, Nag-aandam hinanay para magmasa, Nan iyagin papatubo ang harina, Pag-abutin alas 4 magluluto na, Itatay nag-aandamhin isurungo, Para maglutuhan marasa na hinuno. Oy hinuno, Akada aga permi nagsusudoy ako. Oy hinuno, Mapasungan marasa matagusya ka mo. Ang hinorno makaun-kaun kay marasa, Nan maupay nga pamahaw kada aga, Kay kun iniitim ka unon kun tinto ka, Labi kun inman muhan init nga may duya, Ali mo ka busog mainubhin maiha, Sugat ka marasa ngan ka maupay ang hinorno. Oy hinorno, Minagsusudoy ako. Oy hinorno, Mapasungan nga na sa matagusya ka mo. Ang pandisaya na kung aton ikumpara, Ibakot sang kay ang hinorno kay marasa, Labi kun may adak palubing nga konserba, Marasa ka unon mahinaram ka, Asya inin tinabay nga diri pasok mo, Bisan ako kumain gindi biling-biling ko ang hinorno. Oy hinorno, Akada aga pirmi nagsusudoy ako. Oy hinorno, Mapaslungan marasa matagusya ka mo. Pilok na Oy hinorno, Akada aga pirmi nagsusudoy ako. Oy hinorno, Mapasungan marasa matagusya ka mo. Oy hinorno, Akada aga pirmi nagsusudoy ako. Oy hinorno, Mapasungan marasa matagusya ka mo. Maupay ka unon sang kay iton hinorno, Manumana into'y inday palit na ka mo. Halinorno, palit na ka mo. Halinorno, Mapasok-pasok pangan marasa. Halinorno. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Okay, amo ato ang Hinorno. Marasa ito nga tinapay nga Hinorno, asya ito ang delikasis dito ha amon. Kutsa-kutsara. Kung may daman din ihaliti pinagul, moron, ito amon Hinorno. Tiri-tiri-do. Kutsa-kutsara. Damo gihapit ang mga delikasis dito ha Eastern Sama. Ang trabaho lang ni Ayan, padayon kita hining aton karamdan. Pwede ka mo mag-comment, pwede ka mo magpa-shoutout balita sa iyong mga
loved one, iyong mga friend, mga dabarkad. Ayan. Man, pwede niyo oy kuan paki-like and share lahi ni nga atong YouTube channel, Art Ramasasa YouTube channel. Oh, paki-like and share and subscribe. Ayan, oo. And kung hino ngayon iton karuyag umimbitar, ano man nga mga okasyon, Karagitong luto. pwede niyo i-text, i-call ini nga mga numbers and mga cellphone numbers and 0912-0995 landline. Pwede gihap niyo tawagan ang landline. Diba? Ayan, sige. Natukitahan. Pwede ka mo mag-comment ha YouTube. Naka-live stream kita yan na. Naka-live streaming kita yan na YouTube. Pwede ka mo mag-comment gihapon ha. Yan, aton mga mag-playback. Pwede ka mo mag-comment gihapon ha. Kaya mababasa iton pag live na nga how. Pagungitan baba para Sige, di kita maglangan. Adiman ang sunod nga awit. lalaki. Antog sana mabayi. Kasal Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Inaging hihimo. Tusok si Kwat. Okay, adian aton kanta. Okay, para ha iniha iyo nga tanan. Adiman. Adi, para ha iyo nga tanan, ha? Sige. At akong sangkay nga manaman, bisan lahin ko at pinanmamalmal. Labi na nahuhubo, akang sada nagbabarubalaman. Ito inulupig ka, dinadaog at binabanyakan. Pero kung tatapunanin maiso, pinuhol sa sinelas pag inalagan. Nauwi ka na akira, ang iyang asawaan punta. Nag-aaway hirang kadal kaaga, turuhin ka maaring handa. Dahil ang mga harap niyaw, inakalakan niyang nagkakamalang. Turuhan ka maaring handa, at ang mga tao nanilis-tuluniran. Kay anong sa may mga tao, ako nakakainong malipungan ulong. Nakakabinupahan iya ikasitaw, kung imo sinasaway makapakaimo. Kairo at yung mga tao na may sakit na kasing-kasing na nervyoso, kung pagtaro-taro lang, sigurado mamamatay na rin. Yeah. Kung imo sinasaway maapapakaimo. Kairo at yung mga tao na may sakit na kasing-kasing na nervyoso, kung pagtaro-tarugong lang, sigurado mamatay na rin. Kaya na may mga tao kung nakakainom
malipan. Oy, anay. Minsan lulupigan, dinadanan, binabanyakan. Pero kung tatapos manin maisog, inuhol sa tsinelas pag inalagan. Oh, kay anong kamay mga tao, naku nakakainong malito ang ulo, nakakabilong panghatiyak ng kasitaw, kung imong sinasaway maato pa animo. Kairong matun mga tao, na may sakit ang kasing na nervyuso, kung magkaroon lang, sigurado mamamatay lalo. Ay ano sa may mga tao, naku nakakainong malito ang ulo, nakakabilong panghatiyak ng kasitaw, kung imong sinasaway maato pa animo. Kairong matun mga tao, na may sakit ang kasing na nervyuso, kung magkaroon lang, sigurado mamamatay lalo. Ay ano na may mga tao na abusado, kay ano na may kadang tao na mag-ibong at ulo. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Tini do kutsara, tini do kutsara, tiri do kutsara. Tini do kutsara, tini do kutsara, tiri do kutsara. Ining na mag-asawa, ang trabaho la nila kada Oy, adan aton Sir Chris aday ni. Karing niya, good afternoon Kuya Art. Paki-shout out han mga taga Maliwaliw. Oy, iko Sir Chris ini. Oh, hello Sir Chris, kumusta? ang kutsara babae Oo, bagahin naglulo ko didit akon. sa abay nira Di man naga na adi nga usa nga akon kuan ano daw la. ang Oy, binubuhat nira tusok si Kwat Burla dalay nagbibingkil diri naga na adi nga usa naton nga kuan. tinidor nga dupo pilo nga kutsara Diri naga na adi nga nalukso itsura ay oo, marasa talaga itong Sir Chris. An hinurnungan han. Puto. Oo, marasa talaga yan. tini do kutsara tini do kutsara Okay, so ayan. kutsara hindi nga mag-asawa ang trabaho lang Oy, siring ni Arnel Morante. Shout out kan Felix Borlasa. Uy, Pagugithan baba pa naaadi ko no, nagbibiyahi. Oo. tinidor Hello, Sir Felix Borlasa. Kumusta? Oo. alamisa Makatuan ni kitahan sunod nga musika, ano? mga Ayos ang tanay kay bagadiri na direct akong keyboard didi nga usahan itluyong channel, ano? tusok Ayan. Sige, nga tulan ni kitahan sunod nga musika. dalay nagbibingkil Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. nga dupo pilo nga kutsara karagitong luto
Tinig kutsara Tinig, tinig Mary Ann, in love ako haimo. Mary Ann, nabihag mo ang dukan ko. Ikang hanap pagkilala, inalpan ako hinggop madiri ka. Napapara, haakon una-una, o Mary Ann. Ambot kay ano daw lang nga ikaw man unfair niha akong muna-muna inig-akasing-kasing ikaw ang ginbibining o Mary Ann andun ako naghihingyap kain ikaw lang pinalangga anak kong dinigugma ining akong dukan ikaw lang ang tag-iya bisan anong bandangatan ikaw lang nga tanan ang kalipay ug kasakit man ug makong magpapapilit o Mary Ann naano na raw lang ikaw man lang pinahuna ko haadlaw ngan hagabi ug haakon pagkatulog ko lakil di ka na'y nagalimtan o Mary Ann ang kay ano daw lang na ikaw man ang pirmiha akong una-una inin-ang kasing-kasing ikaw ang ginbibining o Mary Ann ang gugma ko naghihingyap hain ikaw lang pinalangga anak kong hinigugma ining akong duhan ikaw lang ang tag-iya bisan anong bandangatan ikaw lang nga tanan akalipay ug kasakit man gugma kong magpapabilin hadughan Mary Ann. Ikaw lang pinalangga anak kong hinigugma ining akong duhan ikaw lang ang tag-iya bisan anong pandangatan ikaw lang nga tanan akalipay ug kasakit man gugma kong magpapabilin hadughan ikaw lang pinalangga anak kong hinigugma ining akong duhan ikaw lang ang tag-iya bisan anong pandangatan ikaw lang nga tanan akalipay ug kasakit man gugma kong magpapabilin hadughan oh Mary Ann Mary Ann gugma kong magpapabilin hadughan oh Mary Ayan, siring ni Sir Chris. Watching lani daw. Mapay kay nakatiming kakwit Sir Chris. Ann
Maupay ko no kay na timingan an akon live yan na ada. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ayan, amo ato an Mary Ann. Oh. Sir Chris, thank you for your comment. Ano? Ayan, na timing ang good yan ni Mano. Waray ba klase yan na, Sir Chris? Oo, waray pa ngayon, ano, kay I think itong klase yan na, tupahan katapusan itong July. Tama ba, Sir Chris? Ayan, Sir Chris from Maliwaliw, Salcedo. Ining na mag-asawa ang trabaho lang nila kada pangaon. Ayan, sige. Ang binubuhat nila Ginayos taan anay an aton. Okay, di rin natunog-an at keyboard, di. ang tinidur lalaki. Ayan, natunog na. Ang kutsara baba Okay na. kasal halamisa. Pwede na. Abay nila, Okay. mga So, may na silya, naghaton kada ko live, request ini nga binlat. Oo. binubuhat nila. Pero, Tusok si Kwat Burla, sad to say nga, di ko nakakanta. dahil nagbibingkil. Yan na, paninguha ang tapagkanta ini nga binlat. Adiman. Tinidur nga dupo. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Nalukso itsura. Adimanan binlad. Ang tao sugadin binla diri dayuday ang kamutangan tinitipon tinataka mailaro may babaw naman ayaw tapo anim kabaw-baw kaya Diyos lang ang gindadaya sugadin na mailarong naman sugadin binla may babaw naman aano ka kay ang kala puro balis ka diri mapuna ang limbag-limbag inukay ang katanan kakapalaran Masyan tao, waray imnigan, amo na daw ang kalimutan, diri dayuday ang kamutan, ang magsulupon, magtatawa naman, at magipayo, magtatangis naman.
Takayan bala, puro malis ka, diri mapuna, ang limbag-limbag, inugay ang katana, nakapalarang, basi ang tao, waray indigan, amo na daw ang kalibutan, diri dayuday, ang kalibutan, ang magsulubon, magtatawa naman, at maghipayon, magtatangis naman. Hanapon pa, talimuhan, paghimo, hinduyan. Kay basi ko ikabu, an akong kapagalan. Kundi ikaw nakinunod, mapukul ang mga bahayan, dili ko pagbabasulan, ang akong gugma may bugat man. Ang akong pa talinguhan, paghimo induyan. Kay basi tuig ako, an akong kapagalan. Kundi ikaw nakinunod, mapukul ang mga bahayan, dili ko pagbabasulan, an akong gugma may bugat man. Bisan pa mabaring duha nga panaragangan, ahay tigaman han higop maigay, hindi kan lumalabay. Bisan pa malupot, maruba ang aklubhan, dili ko pagbabasulan, anak kong gugma may bugat man. Bisan pa nabali duha nga panaragangan, ahay tigaman han higop maigay, hindi kan lumalabay. Bisan pa malupot, maruba ang akdughan, dili ko pagbabasulan,
alakon gugma may bugat man. Dili ko pagbabasula, alakon gugma may bugat man. Aniro'y nga tumamata, pagtuyan. Bisan din si Platpuro, kasangkayan. Ari ang hingpit nga natawuhan, hiranan ay takay, pati kabuktuan. An iro'y nga tuna matami, pagtuyan. Bisan din si Platpuro, kasangkayan. Ari ang hingpit na natawuhan, hiranan ay tatay, pati kabuktuan. Lugaring mahiblo, hadughan batiun, ini Pilipinas, dayuday uripon ay tunang daan nakawuhan, daw laan hindi na kalipayan. Lugaring mahiblo, hadughan batiun, ini Pilipinas, dayuday uripon ay tunang natawuhan, ay daw daan hindi na kalipayan. Diri ka ba iday na hinunungtong, nagkalakat kita gabi nga bulan, nagsasakay
kita hasalo, nagbubugsay ako, halangit antado. Diri ka ba, iday na hinunumdum? Nagkalakak kita gabi nga bulan, nagsasakay kita hasalo, nagbubugsay ako, halangit antado. Kan ikaw sumandi, ininakong ko, dayon kumanharo, at tuni mo bayhon, kamatamgi, kung may nagpapalangga, inin kasing-kasing, lunlun nga himaya. Ikaw sumandi, ininakundot ko, dayon kumanharo, haton imo bayhon, kamatamgi kung may nagpapalangga, inin kasing-kasing, lunlun nga himaya. Inin kasing-kasing, lunlun nga himaya. Pinalangga kung di ko ikaw makita, lunlun na danga o mga kakulba, mga saan iginsumpa, pagbabalsan, magpait nga mga lupa, pinalangga kung di ko ikaw makita, lunlun na danga o mga kakuba, mga saan
iginsumpa pagbabalsan magpait nga mga luka salit iday nga ako dinigugma bugos kong alawa ikaw at takiya waray iba waray kundi ikaw lang inin kinabuhi adayon nga himaya salit iday nga akong dinigugma bugos kong alaman ikaw ang kakiya waray iba waray kundi ikaw lang inin kinabuhi adayon nga himaya inin kinabuhi adayon nga himaya kung harapin ngan adlaw matulog ngan haimo hirayo ako nagputukan kakulbahan duhan an kami ngawasay budako nagtikang an panuruhan ko mga bukad hadamon panhumo ininluha daw burabo waray huno in pagtubo kun harapit nan adlaw matulog ngan haimo hirayo ako nagputukan kakulbaan lukhang an kami ngawasay godako nagtikang an panuruhan tunto mga bukad hadamon panhumo ininluha daw burabo waray huno pagtubo kung nadangat na ang gabi nadugangin kami labi ko na bati an huni an
pagmulahan sidlangan, pagpunian pagkalpadhan maya, ginundo ikaw. Kung nadangat na ang gabi, nadugang kami, labi ko na bati, anhuni, ankalaw, pagmulahan sidlangan, pagpunias an-alaw, pagkalpadhan maya, dinumdum ko ikaw. Pagkalpadhan maya, dinumdum ko ikaw. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ayan, namadtuan aton pag-aawit nga ginsurusurumpay. Ayan. Oy, maupay nga kulupaton nga tanan. Tini, tini, dot kutsara. Tini, tini, dot kutsara. Tini, tini, Okay, so anaton oras sa bugos nga Pilipinas. asawa. At Oras sa bugos nga Pilipinas, alas 4:51 na. Hakakurulpon. Kasal halamisa. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ang binubuhat nila. Pusot sikwat mula. Dalay nagbibingkil. Mahulog hatiin. Ayan, salamat haton mga viewers. Sara. Ayan, pwede ka mo pa-shout out. Nalukso. Ayan, like, share, subscribe la hininga aton channel, Art Ramasasa YouTube channel. Ayan. Sige. Nan, siyempre mapatukar ani kita ma-play ani kita music. Oo. Para ha iyong atanan. Adiman. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Tinitinito. Kutsa-kutsara. Maupay ang tukar
nga tsak-tsak kay masayaw-sayaw ngan magana. Ayon ulit tawo og daraga, paborito mo ka nga tsak-tsak. Nanrarayhak atun kadampan, nananayaw bisan diri mag-aram, kay maupay ang tukar nga tsak-tsak. Pagsayaw mo ikaw gaganahan, sikat gud ang tukar nga tsak-tsak. Ehersisyohan mga lawas ka, nawawara aton mga kahugya, natatangtangan mga rayuma. Sangkay hala kita pag tsak-tsak, ikondisyon ang mga lawas ka. Dali ka mo manunan mana, lulungan lula sayawin tsak-tsak. Dali ka mo kita pang sarayaw, kay aton inilibang liaw. Pagwarahat kong mga kakutlaw, sige didi kita pagsarayaw. Halabira ayaw pag-undang, bahala na maagahan. Kung umabot ang kapirawan, waray problema kay kontento naman. Dali ka mo kita pa saraya, kay aton inilibang liaw. Pagwarahat kong mga kabutlaw, sige didi kita pagsarayaw. Halabira ayaw pag-undang, bahala na maagahan. Kung umabot ang kapirawan, waray problema kay kontento naman. Karasala ng kamagana, makalilipay ang tukar na tsak-tsak. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ayan amo atuan ang tukar nga tsak-tsak. Ayan, sige. Tinidor kutsara, Padayon kita, hininga aton taramdan. tinig-tinig do. Kutsa-kutsara, tinidor kutsara, tinig, Oy, tinig do. malasong na kita ngayon laanay, ano? Kay inin medyo Ang inin trabaho, kompa. kada Kaya naton mga ibang mga trabahoon, ano ha? Malasong kita, pagbungithan nga ba, na kakantahon. gas ng bata. May hanay ni nga ginre request. Ang O tinig, ha, Facebook pa. Pero kakantahon ko ini na. Ang title hini halamisa, PGF nga sundalo. Syria. Ini nga PGF nga sundalo, iging kintot do iniha ako ni tatay. Siyempre, imagine ko kay tatay, baga veterano man hadto, baga iyay ni kintot do ha ako nga kanta. PGF nga sundalo. O, siyempre kay lagas naman ni tatay, ginlinagas ko liwat siya pagkanta. Oo. Okay, so ginre-request ini nga PGF na sundalo. Oh no! Adi man, ang PGF nga sundalo. Ginhilahin nga aton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun.
Okay, adiman. Ang PGF nga sundalo. Adiman. Kami ang PGF nga sundalo. Kinasing-kasing ang amon pagserbisyo. Waray namon intiris ang sweldo. Basta mahiyang laan aton mulupyo. Para tabog kamihan paaway nato. Kay ang Pilipinas harapit na agawon. Hatun magraog dauhan katadunan. Amon gud inakikiawayan. Ang PGF waray kapiuuran. Na serbisyo bukas o kagurangan. Hapagugnid kami kulang. Aksyong gutom kapagalan. Amon lagin aantos. Basta makaplagan. Atun kahimyangan han sibilyan kaya siyaman. At-atin sa aran. Iampulan niyo an at katalwasan. Di kami ang PGF na sundalo. Kinasing-kasing ang amon pagserbisyo. Ang PGF waray kapiuuran. Na serbisyo bukas o kagurangan. Hapagdugnit kami kulang. Aksyong gutom kapagaran. Amon lagin aantun. Basta ikaplagan. Atun kahimyangan han sibilyan kaya siyaman. At-atin sa aran. Ikampulan niyo anak katalwasan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray non. Okay, amo ato ang kanta nga PGF nga sundalo. O gito rin request din dito ha Facebook. So nakanta ta din ha YouTube live and Derek SOS Tacloban City, Barangay 106. Ayan. Ang PGF nga sundalo. Good man. Maulak nila kada pangalaman. Ang binubuhat nila pagbumitan ba. Ano to oras ani kita time check samsan o kita magburblog. Adiman an oras. Ang kutsara papay kasama ng misa. Amay hirap An oras sa bugos nga Pilipinas, alas 5:03 lang. Siyempre, waray na kita oras for the meantime. Mag-uurundang kita, mananamilit kami. Samtangan akon kabay-abay didi, Kuya Des. Ngan
Nalukso Pinagi, gihapon hit akon bugos nga pamilya, mananamilit kami ha iyo. Damo nga salamat han mga viewers. Ngan haton mga mag-views pa ha, hini nga aton YouTube channel, din nila hini nga aton taramdan han mga waray non. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Damo nga salamat ngan gabay pada kamo permi ha kondisyon nga panlawas samtang nagpipinamati nga nagkikita hining aton taramdan ang tunugan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Ngan waray na kita oras ininiyo po sa sangkay ngan tinud nga barkada Papa Art Ramasasa magsisiring God bless, good afternoon, and good night ha iyo nga tanan. ni Love you. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Bye-bye. bali Kasal halamisa Abay nira Mga silya